Ӱр ниместе ле Таштыптағы «Кӧнеҷек» олған садында иркеҷектер ӱні чайылған. Ӱгредіг учреждениезі прай 180 палаа кӧріл парған. Амды тізең сымзырах. Олағас хызыҷахтар каникулларда. Іди кирек полған. Олған сады тыхтағ тоғыстарына чабыл парған. «Кӧнеҷек» пу чылда пайрамнығ 45 чылын таныхтаан. Таштыптағы ӱс олған садының аразында иң иргі саналча. Пу тусха теере ікі хадылығ тура тиксі тыхталбаан. Че пір дее тыхтағ тоғыстары апарылбаан тізе, саба полар. Алнындағы чылларда хайзы ағас кӧзенектері алыстырылған пластикке. Тастынаң на кӧрзе, олған садының кӧрімі уйан, істінде тізең чап-чарых, истіг. Воспитательлер, тоғынҷылар кӱстенчелер, кірзӧк пілдістіг, кічіг палаларға прай ниме кӧріл парған. Амды «Кӧнеҷек» уламох ӧңнен парыбызар. Ойна предприятие тыхтағ тоғыстарына 2 миллион салковай пирген. Ол ахчаа олған садының хыры, чылығ пиҷең системазы алыстырылар паза наа кӧзенектер турғызылар. Пӱдірігҷілер 5 августта кіргеннер. Піс шифер идібіс. Кровля снимать полыбыс. Анаң нап-наа шифер стелить полыбыс. Мин анда сыххам, кӧргем, анда шифер ла хомай. А, ну, анда доскалар кӧмес. Пір-ікі мест пар, хайда ит саларға кирек. Пиргебіс 14 кӱн, піс ит саларға итчебіс 7-10 кӱн. Пастағы сентябрьға олған сады тимде поларға кирек. Тус асхынах, че пӱдірігҷілер ізендісчелер, маңнанарға киректер. «Кӧнеҷекте» пір ле ӧме тоғынминча, полғанының на пос чахии. Олған садының воспитательлері, пасха даа тоғынҷылары пос одырбинчалар, аны-мыны аар-пеер турғызарға хабасчалар. Тура істін пӱдірігҷілер соонаң на сарлирлар. Сағам за тасхар даа тоғыс илееде. Мында олғаннар ойнаҷаң ачыхтарны тимнеп саларға кирек. Иркеҷектер килгенҷе прай ниме пызыңнир, школа чӧргелік олғаннарға наа чалал парған турада уламох истіг полар.